ni gauna ni botiboti, na veidredrevaki, ni talolasa, na veisamei kei na, o mu sa caca bolobolo ca sara ga ena bogi vinaka edaidai. Vakabula tale vei kemuni kece sara na veiwekani ni dua vata voli mai ena bogi vinaka nikua. Bula vinaka vei kemudou kece na ilawalawa dou dua vata voli mai qoka ena TikTok live ni Viti FM, vakatalega kina na YouTube channel ni Viti FM kei na Facebook live ni Viti FM. Ni sa kidavaki tiko ena wase ni gauna ni botiboti kei Punjas, celebrating 90 years. Happy kemuni kece sara na veiwekani ena vuku tu ga na noda dau veisamei tu ga ena veibogi kece sara. Au na vakabula tale vei iratou na Radio Family kei na Koro Tabofou Family, kei rau na soqo toka mai na House of Pain, o tamai Sereana kei tinai Sereana. Vakatalega kina vei Marika Botei, e Mama Bulasia. Staff kece na Main Town Supermarket ena Paradise e Vunitaki, vakabibi kina matai soqo na vakayacori tiko qoka ena Qere Savusavu, vei Aisea Masanaila kei Rika, kei na koro vakaturaga mai Vaturamulu, Vaturova, kei na matavuvale na Balegasau Family, kei na Tui Savusavu Family, vei Numa, vei Rika Balegasau ena Lavos Lane Drive ena Paradise e Vunitaki ena bogi vinaka edaidai. Ka vakatalega kina na vakabula tiko yani vei iratou na ilawalawa ratou sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Qo na ilawalawa nei Sana Savivikula. Sana Savivikula, dou bula vinaka. Au na vakabula mada vei iratou na ilawalawa ratou sema tiko mai qoka. Vei Pepeli vata i Dirau, o Nau vata kei ira taucoko mai na Cunningham Stage 3. Dou bula vinaka na ilawalawa dou sema tiko mai qoka. Mai Vesidina Farm, Mosese Cabecuva, Tomasi o Vocea, vakatalega kina vei Pakuki, o Moji, o Peni, o Joe, o Joti, o Vini, o Rai kei Fane, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua Tua Tugo. Ia, na ilawalawa nei Sana Savivikula, dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai 93 North Street, West Campsie. Au na vakabula tale kina vei Ana Vonokula, o tinai Tubuna. Tinai Tubuna, Ana Vonokula, bula vinaka. O tinai Sani, o Merewalai Silui, vakatalega kina vei tinai Lela, o Naomi Tamani Saqarua, kei tinai Filo, o Sana Savivikula. Ia vei kemuni kece sara na veiwekani, na vakabula tale tu ga vei kemuni kece sara, vinaka vakalevu kei na digitaki tiko mai na Viti FM, vei kemudou na Rabuli family, mai Vunivau, vakatalega kina vei Lela Lalabaravi. Ia, sa biubiu mai na gone yalewa qoka o Sana Savivikula. Bau marau sara vakalevu ni sa laki vakaitikotiko mai na vanua levu Australia. Ia, na gauna se ka lailai kina, qai dau dredre me cavuta e dua na ka e gadreva. Dau dredre sara na veisana me cavuta na, ni gone yalewa ni Bua, e? Me dredre me cavuta na veika e gadreva. Oti sa qai mani dua na siga, rau sa gole mai kina marama na tinana. Qai sa mai veiraiyaki toka e loma ni sitoa, qai sa raica toka na veimataqali ka ni gunu, e? Sa raica ga o koya na juice, sa raica mai vaqo o koya na loma ni fridge vaqo. Sa raica tu kina o koya na Cool Pop, na Blitz, na veimataqali ka ni gunu vaya. Sa qai vinakata tiko o koya me tukuna vei nona na, na, o yau vinakata me dua na mequ Blitz. Qai sega ni kila tiko o koya na cava na Blitz. Sa qai tagi vakabutobuto tiko o Sana. Inana. Inana. E au me dua na mequ gagona. A gagona cava luvequ? E cava o gua? O gua aisikirimu? A maqa, cau maqa, cau maqa ni gua aisikirimu. O gua aisibuloko? A cau maqa, cau maqa nana. E cava o gua? Nana, o yau via gunu kakarokaroa. Ia na kakarokaroa ya luve, kemuni kece na veiwekani, na mita toka na Blitz. Hey, Sana Bulasia. Cava tale kina daru botiboti.